Үтүө күнүнэн, мин аатым Татьяна Никифорова диэн. Мин буоллаҕына туох норуоттар иккардыларынааҕы Success Together диэн туох корпорация амбассадорабын. Манна киирэн үлэлээбитим уонна алтыспытым уже үһүс сылыгар барда. Эп уонна буоллаҕына мин тугу сүбэлиэм этэй диэн. Мин бүгүн тахсыбыт сыалым-соругум диэн эһиги миигин истиэххитин баҕарабын. Ол гынан баран көннөрү истэн кэбиһии буолбатах, мин тугу этэрбин, ис хоһоонун өйдүөххүтүн баҕарабын. Бу мин билигин киирэн үлэлии-хамсыы сылдьар корпорациям туох сүрдээх балысханнык сайдан билигин аан дойдуну барытын илиитигэр ылан эрэр. Ол курдук холобура бу Россияҕа бэйэтигэр эмиэ хобуот үлэлэтэн туох маҕаһыын арыйан бэйэтин продукциятын тарҕатар билигин туохха таһымҥа тиийдэ. Ол онно буоллаҕына туох бу биһиги туох салайааччыбыт, президеммит Андрей Шаура улахан маннык туох стратег киһи, аналитик киһи инньэ гынан буолан дьон кыһалҕатын быһаарар кыһалҕалаах кини. Ол быһыытынан буоллаҕына бу онкологическай ыарыыларга уонна саахарга туох сердечно-сосудистай диэн сүрэх ити тымыр ыарыыларыгар туох туһалыыр продукциялары оҥотторон урукку формулатын тупсаран уонна саҥа технология туһанан таһааран уже оннук продукциятын уже илиитигэр тутан олорор уонна бу күннэргэ атыыга эмиэ таһаарыахтаах. Онтон мин тугу этиэхпин баҕарабын диэн бу манна киирэн үлэлээн холобура көмөлөһөн туох эһиги бэйэҕит эмиэ маннык туох туһаныаххытын баҕарабын бары өттүттэн доруобуйаҕыт да өттүттэн ол финансовай да өттүгэр туһаны ылыаххытын баҕарабын уонна буоллаҕына ити атын омуктар буоллаҕына сүрдээҕин туох маннык оҕотуттан аҕам саастааҕар тиийэ бары ылсан үлэ бөҕөнү үлэлээн эрэллэр холобур казахтар игин сөп онтон бу биһиги бу сахалар буоллаҕына тоҕо эрэ бытааммыт ол бытааммыт эмиэ өйдөнөр то биһиги бэйэбит нөҥүө аһартахпытына уонна маннык туох амсайдахпытына биллэхпитинэ биирдэ эрэ ылсар дьон буоллахпыт диэбит ол ону кэтэһэр хайыы билигин бириэмэ буолбатах билигин туох бу маннык хааччаҕа суох үлэлэргэ хааччаҕа суох маннык хайысхаларга туһалаах дии санаатахха түһүнэн кэбиһэр кэм кэллэ сөп аха онон буолуна холобура мин баҕарыам этэ буоллаҕына туох диэн бу холобура тон аймаҕынан холобура биир эмит холобура үлэтэ да суох киһи баар буоллаҕына ол ону сыал-сорук туруоран холобура үлэлэтэн туоха маннык кылаанынан диэххэ сөп аймаҕынан аҕа ууһунан ийэ ууһунан тахса тахсыаххытын үчүгэйдик дьаһаннаххытына улахан дохуотка тахсыаххытын сөп диэн сөп онон туох туох Бу туох эбитий диэн интириэһиргээтэххитинэ, туох биһиэхэ бу амбассадордарга таххаҥҥа сүбэлэттэриэххитин сөп, кэпсэттэриэххитин сөп, оннуттан билигин туох интернет иһин барыта оргуйан олорор. Ону киирэҥҥит бэйэҕит эмиэ көрүөххүтүн сөп. Итигирдик, онон буолна туох туох этиэхпиний, кураанаҕа буолбатах, баары миһиэхэ сүбэлиибин. Онон истиҥ, тускутугар туһаныҥ уонна туох олоҕу тэҥҥэ хаамсыҥ диэхпин баҕарабын. Этэҥҥэ көрсүөххэ диэри.